Àwàjọ tó máa yan mọ́, àsánìbòdò tó máa yan mọ́, àgbègbè mẹ́ndé náà mú tó ìtàn ẹ̀ à. Àwàjọ tó dé mọ́yán mímọ́ yìí, àsánìbòdò tó mọ́yán mọ́, àgbègbè mẹ́ndé náà mú tó ìtàn ẹ̀ à. Òvodùn gomi tọ́gbó lẹ́rìn, àgàsà kó kẹ́kọ̀ọ́ dọ̀vodùn. Awonou est une petite ville et un arrondissement situé dans la commune d'Adjoum dans le département de l'Ouémé, au Bénin. L'agriculture est la principale industrie de ce grand arrondissement. Lors des inondations de 2008 au Bénin, Awonou était la seule zone de la commune d'Adjoum non touchée par les inondations du fleuve Ouémé. Autorité royale, ancestrale et fils d'ici maîtrise à fond l'histoire d'Awonou. Et ouais, tron Dangbo Kame Donde Boaje Awon Lofi so bo ino yan Boaje Awonu Boamon Be me ko ko gba bo teme pour yan so gbe mo go de ga de fi e mo mo sin de pepe matin be no mo no be no mi plan bo plan no vie don de volewa be de po bo yi one jija oui, non, moi aussi, so merci, mon nom. Et ma femme, non, moi aussi. Mais les frères, au Hanver, à Glouze, à Hanver, Zoumedon. Dosso et non de. Il est mon, il est tombé, bon, payant bon, à Babaro, bon. Mais là, Baba, de bon, nous finissons, et pour quand il y a bon, mais non. Bouton. Quoi, même, bon, le béou. Mais il y a fort d'oran. Mais là, il y a fort d'oran, viedon, mais Roland Imboji. Ben ya fo dona o gbon loji kaka bo mo gbon bo bi ogbon me de mo gbon yiro c'est vrai boko de gbon ka bo mo to de mo to e go akwe gba do me do mi mo to bo me le ro awo e yiro awo e do era mi odo mo to me ra awo e be do ne bo ma yi be fon boko de kaka bo je don bo mo to ga lo be do be awo mi no da ya fi de ro to lo eno yiro awo to awoto kakawo mere yeje wa toro me fren ne atron awonu fi boje awo godo amo atan loju bomo kwe danle abi mo aye se pe bomo itan aje don ayi mo avigbe re bomo naon botron don ayi mo kuju re awonu kamede polofi ne abiofi amo asigi po titan wa to me fi bo da nu vle suno po adamba no po iwa borewu ndo to asigi wono do village aton popo re awonu kalome aje fi asigi gbongodo aje bido medan amo agozure Victor sepe zinto mena Victor sepe zin village dion toloji agbon pon loji agbon we awotolo wi jan mo we Victor sepe zin pegbe nde do ere bo awonu awolo de ye do awonu da ye mo do awonu abido meno do bo en village do po bo village do po le me de deme bono hado sakete me de deme bono hado aflan ku e po mo le fidele de gbe jimbo ma yigbe bo kara awonu me bon ga wenen no le yo me lo podo na to de ko me ya chore bu ga ne wen chef village tintan si di kodon bon yi wado house wado bo jire ye ma arrondissement ye ma commune on len ye ma commune on wundon comme de si di ko wen village da ho mi jeha de me ho mi don les godo bo do si di ko ouais do arrondissement c'est le corps en yoro arrondissement de commune de Flindino de mi je hawo fan ne mi wa te ko village do pour de godo village do pour de mi godo fi bo yan tape no do wen me ne mo no ve do c'est le corps en atape lo me ho wen do le wa do ko tape to le ko bro ko yine hado yi mi ne za tape lo blo village do pour na personne village ne ma il doit être bleu village de quoi mi amonte bon no chenje do me no kanu le me no pon bo don la do chire mi ma so re to bonaze o
commune lo ido sidiko ne medo pour godo amigere mina ena pa mi ko ka hulen ga ba ta ko tele ko bo ma ja ha do sidiko gwe wenen village aton yo do village mo do abidomelo e le gbere de kako chi wonu ye do e kaka wo kako chi wa fle bo do ko ka tu egbe do ma jade hun de yire mo mi de village aweji yiro awon lo awon we centre yin gbe ni yiro awon lo bo do asigi lo ka yin village konde de kwene nu peto ma ko 80 si de ko ka yin to dawo de me no do ko bo mi no do le do jide ni mi de to e ma ti se o village do yematize o commune do fie yo agbogboro bi ni molo bi awon lo jami zero ai tega do me hole de boro awon lo to de mi dasa ni bo wa fie we no yoro awon bi amo to we de bo e blo pon re bo mi gbon fi we no yoro awon we no waize commune lo do agadan le gbogboro village awonu iwaze iwa leblo kaka iwa do jire mi atono commune bo iwa do arrondissement dai ne mi jira do kan mi no khwa hun si di ko no khwa hun ka mo ba melo bo no ba na du me wenen don do tita de mi blo directeur de timbe yo odulami Etienne klekwenu we directeur fi do ko len de no do kan mo et nous avons conseil de quoi de village de quoi nous avons conseil de quoi comme des milliers d'ao de filles ils ont zéro de filles les zéro de filles bon attendez dans les zéro de quoi les milliers ont proposé même dans le mien du gars il m'a envoyé des togo les il a du gars là ici En 77 des communes rurales lenama awon lo mai ndera ye mai commune dai 77 des communes lenama ouais yido de ramblo mo buna créer commune awon rural awon don ouais mi don village we lo nu mai village aton egbe we wa go village wa ma village siliko don do awe ba do pe village aton village ne we lonu asigi village o siliko village bo we lonu abidome ni village bo awonu centre fini lo e ma village o mede fini le ye zo tore me bo akpere do fini bo ye ma do village do fini hulenu bo huenenu ye waze o dai fide yoro awo godo mijete weno ya wo nu hulenu bo ye wa ya me hole wa pere bo ze village awo nu lori ko bo idona awo nu centre don lo bo mi do commune awo nu don bo ye wa ze ye ko ye wa gbodo awo godo na village de ya wo nu te hulonu bo village ne le pere bo yin commune awo nu don te hulonu din de mi wa ye wa ma village a sidi cordon do awe bon e wa pe village aton bo mi dans les zones bo a je aogodofi donc o mais baba grand papa c'est pe Victor dans un kweli to e bo Jean et dipo epo jan Jean po no pro mebi donc dio o famille kweda zaovi zawen wen Victor c'est que bon mileno gugia milewe do togbo e dans les baba Victor c'est que non baba e don meji baba e don dio toje sino vi pa mi e do kun e don des filles donc de mi ga do kun e don lo mi o yin do po lo bo de yi kwepo Victor c'est que abe no wale bo de do
do awo nu fisi tan fili arrondissement dondon de awo togodo wiye no yorodo dai koko achahito wiye no yorodo donc wenu arrondissement jorona wa village mi don me bo wa boya yorodo arrondissement we me chef village mi don welondon e wa de do we ero enese arrondissement do awonu do komi no fie no yorodo awonu de welonu bo yoro apadan do achahito ika wa se e wa do we e ma do wa se arrondissement bo se bo gbaro komi don fie ne wi wa se arrondissement bo se bo igbaro fie no yorodo achahito lo e bo wa gbo no yoro don lodo awonu fie ne wi wa yoro village mi don fie do awogodo de don bo mi gbo be aye un kinken egbe don me do file mi mi jon togbo mi dans les jon wepo wa fi bo je file wepo wa awogodo fi kweli dame wi do propos mi dans les jon baba mi dans les jon bo je file medelen je asiki gbongodo bo tron asiki gbongodo bo do aje awogodo lo quartier de bo le fi bo ero je wepo ero agbado wa je vovo bon file meroko kwa mo ai mo bénéficier don ou gens mi aje fofo bore la ndo ko nya mi ile agodo fi bore yi ide ho do si don de mea ando un kanje nzena we mere basi vodon si mono aya we wa vodon si don de mea o un kanje nze awonu ville glewi ino le glemno patan mono sin de no da mi o vi mi don le ga support bo so in cadre bo ele din ye ma do inglesi mi do tin yo ze pe bo in to nukunga bo mi yo zure bi o to ko me kwa do tin o yamo awonu sin cadre support ye me di ohun wenonu o gbe po de munwala ohun wenonu o duwe da bodun re kon kanjo inonu Cet arrondissement de la vitrine de la vallée de l'Ouémé abritera du vendredi 20 au samedi 21 août un événement du jamais vu ici, à Wounoudé, mais qui a pensé engendrer un tel festival? Qui de son vivant veut hisser si haut à Wounou? Seul le ciel gardera ce secret jusqu'au mardi 27 juillet où le commun des mortels l'a découvert. C'était donc l'artiste Victor Sepi, fils de Bokor, qui l'a baptisé Yves. Ça m'a beaucoup impressionné que monsieur Victor Bokor Yves, le président des artistes de la vallée, bon, c'est mon frère, on a étudié ensemble, mais Dieu lui a donné une chance chez nous à l'arrondissement d'Aounou, et lui il est l'artiste de notre village et il est encore élu le président des artistes de la vallée de l'Ouémé. Bon, ça m'a beaucoup impressionné que nous-mêmes nous avons un grand artiste dans notre arrondissement d'Aounou. Ça fait la première fois que ça va dérouler, que c'est monsieur Bokor Yves Victor Sepe qui nous a fait venir ce grand festival dans l'arrondissement d'Aounou. Les trucs qui ont dit, ne dans tout le monde dit, où est-ce qu'on va être wa wa. Les trucs qui ont dit, ne babana dit, donc tout le monde va être plein quoi, où est-ce qu'on va être wa à holu toyongon. Bon, Dijon na tine, il est dans nos yon, gigo est donc en son yon dans l'ail. Bon, mais les autres plein wa les enfants, mais oui, mais pour non. De mere daji ko do ko sin come ite igbeme ni wala la gbeme ma je fi le gbeto na non lo wa ton bo ete mi do ku won de mi do tin se melogo se pere do ni lene o jijo na tine iye to na no yon ne de ha pa ge ha de na pon nu yon o to wi ma o na no se do se bo e do me ha de na ji mo apon nu to bo to amate do nyonu ite han mi de mi do ji hade no ji lo halo no pon nu to bo o to no yin do
me yo kpɔ bo no yɛ dɔ hã de dzi de yɔ lɛ kɛ de xɔ de dɔ de le ba yi hã lɔ wi dzi ƒe de da dzi kpo do kpo na nɛ mi mɔ gbɛ de mɛ mi de fi di gbɛ mɛ ma dze fi de gbɛtɔ yɛ na nɔ gbɛ yɔ mɛ o na tɔn amewo ne dzro mɛ de da gbɛ tɔn nyɔn si bia sun si bia eme kpo na nyi ndo ayi gba o GP papi di bo mi de di do nle di bo mi ka bo mi do awo zenu mi de mo mo hundo hun magan gbere e ma yin mi le we zin we nu e kakara gbere tami to na basi na yon o ji han lo se ko ji han lo rin vodun hundo mo yo mo to yo agbe pe me de no mo do itan e a àwọn àjọ tó dé mọ́ yọ mímọ́ yìí àsáni vodun hundo mo yo mo agbègbè mẹ́dẹ́ náà mo do ìtàn ẹ̀ òvodun gomi tọ́gbó lẹ́rìn àgàsá kò xẹ́ kó rọ vodun gomi tọ́gbó lẹ́rìn kùmàwẹ̀ yìí zàgbẹ̀ ìtàn bó dọ́jì yìí do ètò kàkà yìí màkà ọmọ. wúwa de vitɔ se pé lóró awonzi tó mɛ o de mi jɔ bɔn tɔ mi dɔn lɛ jɔ yɛ maaw mɔ numɔgɔdɔn de kpɔn de awon lɔ si kan lɔ mɛ kaka wa jɛ kan eko lɔ mɛ bɔn maaw wa bɔ atsiri na mi bɔ na mi gadzɛwu kaka wɔ mi wa mɔ vi mi dɔn do kpo bɔn wa yin vitɔ se pé borɔ bɛ mina se afɔdide nɛ borɔ se torɔ do aga yɛ dɛmina xo nɛ. mi do kpɛna maaw dɔ awon tɔlɔ nukunja hun de do mi do kpɛna maaw dɔ mi yɔ zu di bɛrantɛ yɛrɛ izɔn filɛ bronze wa wɛ àmọ́ effectivement do egbe diɔ de awonu kame diɔ mi yɔ zu mi yɔ do aziza te gbeju do kpo bɔn yɛrɛ yɔrɔ dɔ etɛ sekpe aziza victor sekpe donc mi do kpɛna maaw dɔ nu ye jan ba yi do école centre mi tɔn fiyɔ mɛ bi se mi do godo rɛ ndé mlɔ jɛjɛra tɔsi atsɛ mi ndé ma gan jɔ do kò si de kpekpe de na tsi gbɔn ɔ ne miã to dɔ maaw nena ye wo gamɔ do ye tɛ wo tu awolɔnu wɔ nukunja hun wɛ de gblɛgblɛ do ye tɛ wo tu dide ŋkɔtɔn wɛ etsi gbɔn bɔn mi wa mɔ nɔvi mi tɔn do kpo di bɔ ye wa yan sisan te gbeju do kpo na mi yɔ di azan ɔ dzi yɔ mɛ bi se mi de godo nɛ awon tɔlɔ kan se yaga ajon to na se yaga. àgàsá kò ẹ̀ kó dọ̀ kó tún kó mi dọ́gbó lẹ́rìn kùmàwẹ̀ yìí sàgbẹ̀ ìtàn bó dọ́jì ìbò dídò ìtàn kàkà yìí màkò mọ́ vodun gomi tọ́gbó lẹ́rìn àgàsá kò ẹ̀ kó dọ̀ kó tún kó mi dọ́gbó. Grâce au géniteur de Yves, promoteur du festival, on en sait un peu plus sur la portée de son nom d'artiste. Et le hasino signe ko dimpon hasino signe ko dimpon be anayin ko e achejio mo apon kakaro fio hasino signe ko na nawe de yo yin ko tempeju lo po we yin ko na yin mereka si unyo ro yin ko tempeju we a e we son bo yin gbo Brueni yoro sepe ete sepe gado medesi utun bonyon nwe sepe do medesi do a gaga undo ni don de pewe jijom fio noa blon de pepe on tekpon bodo sisi betoton bonyon beto sisi bodo beto sin vale bonyon vale betoton de beton me so do te pombo do vale betoton yon vale betoton de ndonion e de so tonwa do ete auto nu betorin e ado sepe e yon yin ko yin sepe a nu betodo dan donwe bonu alopa donwe yo mai pondo ko mesin wu bo ichi ko donu me onle o yena bo chen chin de pepe wa hun do atogbo bo se ho na donu we de yo ho nyanya we a dagbe we a nde pepe we a
yi gbenu bi bo se pe bi se we tso bo nu e alena blo gan ana wa blo aka beto ri ko do nu e a o do se ko lo ai fide a bo be atan po abe atan ko dagbede na do nu e de a jo ko to e we son bon do ni se pe ni se yin to le dagbe nyanya nde ni se bi se yi pe bo anyo so yin ra asin e na yan Pour la réussite de cet événement révélateur, tout Awonou doit mettre la main à la pâte. Miso ba me nu kono mitonde. Ajon kamele do ne jasan ojio. Majesté mitonle. Roi mitonle. Mère mitonle. CA mitonle délégué mitonle. Yerima no godo na noue novi miton. Victor Sekpejo Amblodo école Awonou centre. Yerima no godo na o. No godo na o. Ye to ro wenga mo do e ma godo anona. Do ye mno jo yokpo eton le do. Donc Jesu na do ne. E na inu kan. Mi ne file ho mi wa ne mi ablo to lo do ma jira to lo si leru ma jira cho ganji bo to mi to inu kan. O mi mo o we ho me dagbede de fidi. Oui mi de fidi. Bo mi ablo do ne mi wa. Mais c'est ton pere na so mo to lo e na inu kan. Ina yin gbe won se do mere di dona. Yo povu meho. Sunu yonu. Dele togodo àwọn ni ya yo to me ya Burkina ya file pepe kuta nu ko gbonu file pepe de boyin àwọn nu fi jiji bogale la do ne to anu no ne ye gbeji bo wa la kere e no han pan kan wa pe fi to se pe gbeji yi o han pan kan go fi ga be aso don so o han la pan no tin tan de blo e nkan je de me do fi de boyin fi bo si me so to wenu ne di dona me da ge waji ku waji le biro ye bi ne wa pe bo apon nu de ma jore awonu ka me gbere e wo juna jobo e ga jobo be son fi mi don pe fi wo yin na me yin han sino de vle de fi amon de be bo de ji e moro o yero bibeli do me godo don no yin nu kan to moro yo po vo amon nu kan to wi yin re kan me ye ni wa ba pon nde Victor Sekpeda ne me pepe ne wa dokpon do kan si on support on fi amon nde jile Victoria kan si on de ma ofi bo de nu mon ko ton no se mon fi de le che gana na bo na ko ron bo na gbeji do bo atem no han de pepe me e me le da wonu fi bo han si no ko be wa hun be ga de ton ne yon do de ya le to ma mo da do mi na se to lo daga bowo mo mo zewa e yini no pa bo ko de ne ajira ze wa yini so alo de nu ne inu kan mro ne ble de ne inu kan bo de mo dagbere bo din yan se bo ambla wo ntoro na jewe na na asida ma yen don kuma yen don aso ma yen don ta ma ifo yen don e mra se pa mo mere be yan ku re e mra du nu be yan ku ne pon gbere client don le ma mo photo yen don so kle go ko mi kun su re jo glezi no de kun ne se pe yin amblo yan de kun ne e so yin amblo yan de kun ne yin mere jipo dokpo le bi boyo akuro gboto boyo meko le o le fi le bi se boyo ho fo dan go bodo lo wo ho vi e awe so a me meroko yemi awe ton wo so no e bi no ti awe mi lo ho le wo to kun no o dan dudua e fe to abolo su to le gbagbo lo yiri no take mon Victor Sekpede asan lo pe keke ma si dan blo moto ma si dan blo awo vi kama sale ma jete mere ma na ja jodo mere fren mere magana fa no mere vo si fle ba kunadi ti joji we na blo le bi sero o ta do ma ta na ka kon gbere choron de wa le bi na wa ko ti jo gbo ma so ipe ko ti jo gbo ene na tron togodo bona wa awonzi toje mefi yeme kpona no àǹfààní me ya no agasa ko mo no hunzo tom lo do ko do be no hunzo nde ma o do mo gble fide renlin ne join ne do peto e kun ne ga ndo wi de su me wi de join ma ona ne ron bo fo na nuyen bo ne azaga gbega bo ne fifa bo na se turo daga bo di de awonzi turo se daga ro e mo ai kon pe na se wo ru daga ro akuron ti o ye we na se mi to agaro mi na blo ba lo ji na no bo na yan bo na pache
do arrondissement wo ndo me wulo jam ya C'est clair, c'est sûr. À Wonunde, Ina Joadan. Mettono per questo tu da fu non è poca gioia.